Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire y tambe tur cu ta sigui nos riba plataformanan visual. Bon tardi, awe tardi riba djamars Combersando cu Emma, e acostumbrado programa di tur oyente di Voz di Boneiru 94.7 a traves di bo television canal 74 Voz di Bonaire y tambe riba Facebook y YouTube. Y nos programa ta keda patrocinado patrocina ay dispensa patrocina pa Xerox, Obersi Electronics, Mama Mel Restaurant y Nostrea. Y awe tardi nos tin un hoben den nos programa. Hoben, anto mi ke laga e mes introduci su mes. Bon tardi, Tarik. Bon tardi, mi nomber ta Tarik Tielman, mi tin diestres aña di edad. Y Tarik ta bo tin diestres aña di edad, dies di augustus bo ta bai haci diescuater aña. Ta cua cua scol Tarik ta bai? Actualmente mi a bayendo VMBO SGB SGB Bonaire. Aha, VMBO. Ok, ta bai bon si? Ja. Si, si, Tarik. Nos a invita Tarik awe tardi pasobra dia 30 di april nan tin e e costumbrado Premionan ku nan ta duna diferente artistanan òf un persona ku a dediká hopi na kultura di Boneiru. Anto Tariq tabata un di e personanan aki, segun mi esun mas hóben e dia ei. Anto mi ta kòrda algun di nan, pa mi no lubidá, tabatin mas huntu ku bo ku a risibí e San Barku di Estímulo. I pa pa esei mi ta bai lesa awor aki loke ku nan a lesa e dia ei, dia di Rincon, ku na entrega di e premio aki. Tariq Tielman a nase na Sint Maarten dies di ougùstus 2010. Ku su kuater aña el a kuminsá toka serka su opa Sharombo, en paz descanse. Tariq a cuminsa toca cu su palitonan y su opa a regal'é un cuarta. E tabata bay tur djasabra e lesnan na Magazina di Rey y aki su talento a a bira mas grandi y danki na Wesley Sentiago y Tariq a sigui gusta e musica Tur ora e ta subi YouTube pa e por baha su muziknan i e instrumentnan pa e por toka. Tariq a a kuminsá toka ku diferente banda krioyo. Su promé banda tabata Cariño. Despues Foyan Boys, ku aktual e ta militá den dje tambe. Ke men awor aki ta Rick ta toka pa Foyan Boys. Sí, anto. Anto e Foyan Boys e ta toka den dje, e ta toka su wiri. Wiri kasualmente mi a mira bo toka tambe wiri dia di San Juan. Sí, anto. Ta Rick ta toka diferente banda tambe, e ta toka, el a toka ku Grupo Rio. Den festival di tumba, anto nos tin ku bisa ku su mayornan ta masha orguyoso di dje ku e por dominá diferente instrument i e mayornan Cruzita i bo papa ta e ta nan ta yama masha danki p'e bunita nan ta yama Dios danki p'e bunita talento ku Tariq tin i esei tabata loke nan ku nan a lesa. I mi sa ku lo tin mas kos ku Tariq por konta ku no konta nos awe tardi, pasobra den kada bandanan ku bo ta bisa ei, tòg tin un eksperensha ku bo a pasa den ku e bandanan. I mi mi kier a lesa tambe mesora riba e bunita plakat ku bo a risibí e dia ei. E ta bisa asin'aki, San Barco di Estímulo, premio ortorgá na Tariq Lawrence Zaim Tielman. Di parti di Gobièrnu di Boneiru, Sekshon di Kultura, Arte i Literatura, skal, na okashon di selebrashon Dia di Rincon. Esnan ku tin televishon i Facebook por mita mira kon bunita e premio ta. Mi ta spera ku e lo bai sali mesun kos riba. Ya. Sí, San Barco di estímulo. Esei ke men na e e un duna bo un estímulo pa bo sigui den bo karera. Pasobra ta awo bo a kuminsá. Bo a kuminsá ku bo wiri òf palito, ma pero despues ku tin oportunidat bo por, pasobra bo a bisa mi bo bo ke hasi fout ora bo ta toka kuarta wè. Ora bo ta bon den riba dje. Bo ta bon bini riba seka kalke grupo ku mester un ku artista. Si ta rik anto ora mi mi sa mira bo chikito asina aki tin ora riba truck truck di por ehempel laga mi bisa Foyan Boys mes den Simadan konta mi kon bo haña gana di kuminsá bai den toka den banda pasobra tin hopi mucha ta timido pa drenta òf pa yega serka. Kon kon bo haña e ánimo ei? Wèl ta mi mamanan tabata ke pa mi bai toka eigentlik pasobra òf mi mes tambe pasobra na kas semper mi tabata Gusta toka brass band prome ku mi a bai den direkshon di krioyo. Ora mi yega fi skol mi sa tin dos palo di brass band. Mi tabata buska riba youtube pasobra nos a bai Hulanda ku brass band tambe. Ora mi tabata buska riba youtube e grupo ku nos a haña workshop serka dje. Anto asina mi tabata trinka e palonan na kas riba un mesa toka tur dia. Anto despues di esei tabata tin un dia ku fo'i amo a toka na kunuku alei. Tora mi a bai ku mi wiri pa mi toka, enton mi di ku Juni, e Juni di Foyan Boys, mi di ku ne laga mi tambe por toka, e di ku mi ora e subi pa mi bin toka. Enton einan asina e kos a kuminsá, ku mi a bai toka ku Cariño, ku Rio, ku otro bandanan ei. Awor kon a sinti ora bo subi Ku e gruponan, kon kon bo ta sinti bo? Hopi dushi mi a sinti mi. Dushi no? Si. Aha. Anto ta great ku nan a aseptá bo pa bo subi toka ku nan. Si. E ta pone mi kòrda mi subrino tambe Rodrick ta asina e ta hasi. Toka toka bleki na kas den palu. Den palu subi den laria ya. Anto ora ku tin bandanan ta toka e tempu ei ta típiko boneriano gabur sa laga e toka. Asina el a sigui no. Awel, sigui ku e mesun animo, mi tin sigur ku bo ta lo bira grandi den esei, den e tokamentu. Awor, bo a toka bèrdat, den bo CV nan papia nada di bo brass band, pero mi a mira si potrèt, asta video komo ta toka riba e drum ei. Tur tin nan nan nòmber. Kiko abo ta toka den brass band? Ya, mi mi por toka tur kos den brass band, pero ta solamente Tito a bisa e karganan a bira muchu pisá pa ami. Abo. Sí, mi bisa, pero lokual aktualmente mi a tokando tri pis. Tri pis, sí. Ta kos ku nos por mira abor ese tri pis di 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 brass band di e riba e potrèt. Mi a mira nan si, ma mi sa ku nan a drenta serka bo, pero esei nos ta sigui kombersá, despues bo ta pone un par di potrèt ku Tarik su mama a manda pa nos, pa asina mira kon e ta toka huntu ku e gruponan riba trùk. Si, Three Piece bo ta toka den brass band. Awor bo a bisa mi bo a bai Hulanda ku brass band. E ora ei workshop boso bai tuma na of tambe presenta aya na? Si, nos a bai tuma workshop plus nos a toka den zomer karnaval. Ah, ok, ok. E trainingnan ta duru ora boso ta hasié na na Bonaire aki? Dos be pa siman boso ta train of mas? No, nos a bezig a train un bia pa siman pasobra nos a bezig a focus mas tantu riba e gruponan chikitu pasobra nos a bai Aruba ku nan un beki. Ah. Di kon bo ta bisa grupo chikito ke men abo ta di grupo grandi kon? No. Aha. Si un style asina e ta bera si. No? Of esunnan awo ki ta esunnan ku awo nan ta siñando. No asina direct tampoco pero komo mi bisa ku ki Nan ta. Ma en todo caso di grupo chikitu. Un cuanto, cinco a cinco. No, no grupo chikitu di asina, pero gewoon e muchanan cu nan gewoon cu nan style manera nan a cuminsa awoki ke men nan ritmo no ta manera echt manera di nos asina. Ta bes nos a bezig a focus pa nan awoki pa nan tambe por manera cu un experiencia con con ta na e otro paisnan etcetera. Si, si, nan ta bay Ruba. Si, otro siman. Si. Enton eseinan ta un parti di Rincon, no? Si. Pero Tarik mes a train hunto ku esun playa. Pero ora ku mester train na Rincon, bo ta hunto ku nan. Mi mes aktualmente tambe ta un lider na esun di Rincon ki. Si? Ah, hopi bon. Hunto ku Swentely. Swentely. Ku Silvano. Tin un mas? Tin un mas huntu ku boso? No, Tito tambe, Tito, Tito. El a bira hende grandi kaba. Tito bisa mi ku pronto e ta baha, ke men ta boso mester sigui ora. Tarik tin ku sigui. Anto Tarik, boso ta train na Museo Chichitan. Tin mas posibilidat pa muchanan bin train? Si. Pero kon boso ta haña nan? Pasobra si si no bisa nan no hasi un propaganda nan no sa ku nan por bin train ku boso. Kon kon boso ta hasié? Ora nos train na playa nos ta tende sonidonan ora ei nan a yega serka Tito òf nan a bin serka nos mes ku a bezig a train nan a bisa nos nos tambe ke train pero Ora nos a bisa nan, ora e bai serka Tito, ora Tito duna bisa nan ki dia nan por bin òf Tito duna nan Tito su number di telefòn. Ora nan tambe por bin train, pero nan kuminsá ora e djasabra pa e beginnersnan. E beginnersnan ta Ora nan a train djasabra na Parke Patun den Antriol. Ah, den Antriol, ya. Sí, sí. Eseinan ta apart. Anto ora nan ta asina bon. Nan a experiencia un tiki, hay un tiki experiencia, Sí. entonces nan, nan ta join cu boso, Sí. ke gran, ke ami ta bisa grandi nan. Sí. Ah, anto awor awor ki bo tin un lider caba. Sí. Hopi bon. Anto ora cu boso ban train, manera bo ta bisa bo ta toca tripis, bo ta hala un banda cu un di nan pa bo mustrele of di di mesun ora cu boso ta Join huntu toka. No. Kon e koe ta bai? Nos a den un grupo, a den un grupo ei, nos a manda e kantikanan ku nos ke train. Anto nos a manda tur e train esei na kas. Anto bra, laga nos si nos a train djaluna, nos a mand'é den e siman ei. Ora e siguiente siman nos a Yega pa nos por training. Pasobra nos a mand'é den siman ei nos a mand'é pa tur hende training na kas. De siguiente siman nos a training ku tur hende ora. Anto as ora nos ta so ver, ora nos a wak e trompetnan tambe bin train ku nos ora ora e por bira algo ora. Si bèrdat, pasobra promé mi tende na mi kas mi ta tende boso zona. Anto ora ku tin manera un presentashon tambe mi ta tende trompetnan ta train huntu ku boso. Hopi bon. E ora ta kuantu trompet e ora ei? Dos òf tres? No. Sigur un sinku seis trompet. Si? Pasobra nan bin ku sinku trompet anto un trombon. Yes. Òf dos trombon, depende. E bai bira un sonido heavy huntu ku nan. Awor ora boso bai Aruba aki tin trompet a bai ku boso? No. No, no? Mm. Segun mi ayana mes Ayana. nos haña pa sobra ku Ok. nos. Ah, ok, ok, ok. E, e training di e, e trum, drum ei, no? E ta, e ta dificil? Mm, ya, pa ami mi no, mi no haña dificil pasobra mi tabata toka drum set kaba prome ku mi a kuminsá toka drum. Sí, sí. Ma un ku sa nada por ta pe e. Sí, e bira difícil. Osea, sla tambe bo tin mei siña kustumá ke palunan tambe, ke típiko nei. Pero boso ta haña un drum bai kas kuné òf No, nan ta esei a bisau? bira difícil, osea. Pero hasié na kas, por ehèmpel, riba mesa. Sí, riba Òf mesa. riba. Bo por haña un palu fia, pero bo mester kuida nan, sí. Sí, sí, so nan Se kibra. palunan kibra lihe. Sí, sí. Ata depende kua palu anto. Mi a bisa Pero así. bo mes tambe por kumpra un dos Sí, palu. bo por kumpra na. Na caminda cor ka Sí, nan ta bende Nan bende instrumento na einan. Boneiru. Anto, un ta Na nada. Van Cor, na Hulanda, tambe nan bende instrumento, nan bende palo plus instrumento. Sí, sí. Van Cor. Ei, ta bon. Anto e ora ei, nan por train na cas, ta, ta, ta riba mesa. Sí. Of e hembernan ei. Ora cu nan yega hunto cu boso, ya nan ta, nan ta curu curu. Sí. Ya. Ei, anto conta mi riba djasabra ora cu nan. Semper esei ta habri e anochi. Boso sa pasa tambe den den kaya ora ku tin e parada di nashon, nan nan a yega i pidi boso? Si, no, dia di regata. Si, si. Flag parade. Ah, flat parade? Flag. Flag. Si. Flag. Parada di bandera. Ah, flag. Si, si, parada di bandera. Mi di parada di nashon. Ya, te mihó kos. Ta di tur e nashonnan ku nan bandera. Boso, pero met poko dia ei ta tin un tokamentu den kaya, ma mi sa ku ta boso tin mas tin mas drum, tin mas drum band. E aventistanan mi sa. Di kua mas? Bo bo konosé mas grupo? Tin di nos, tin di un unite unity òf ta united mi no kòrda. Mi ke bisa nomber mi. Pa bo si si pero esun di boso kon yam'é? BLB. BLB ah awèl esun di boso tin paso si dos tres siman pasá nan a pasa den kaya ta toka. A por tanta di boso por ta otro. Otro grupo a a mi kere ta esun di boso so tin. Pero awo shaba nan tambe sa tin un. Si shaba nan a Jong Bonaire. Ah ok ok. Anto semper mi a kere ta esun Jong Bonaire mi ta esun ku Tito tabata train. Esei ta apart. Si no apart fe otro. Ok ok. Awel tin diferente y e muchanan por train hopi Na Jong Bonaire tambe. Sí. Huntu ku boso. Na nan sa yama un nan sa manda nan sa tin un un konkurso òf kon esei ta tur e brass band nan ta bai. Ah si esei. Ki yam'é? Esei no tin esei no tin ègt un nòmber pero esei nos a hasi tur fin di aña. Kende nos ta bini manera nos a bai na Wilhelminaplein anto nos a Sera aña einan ku brass band. Paso aña pasá segun mi nan a invitá mi na vèlt pariba, ma pero mi no por a bai e dia ei pa mi atende boso. No, pero esei tabata fin masha dia si. No ta aña pasá? No, no tabata aña pasá. Ke mi a bai basta dia dentro. Kuantu biaha bo a bai ku e brass band? Bo a bai Hulanda aña pasá, manera bo ta bisa. Aruba, no, no, Kòrsou. Sí, Kòrsou mi bai aña pasá. Mi a bai dos kaminda te ainda ku brass band. Sí, no? Hulanda ku Kòrsou. Kòrsou. Anto aki nos a bai Aruba. Aruba, tres bia. E dia di Cuba ainda e bunta, bo lo ta aden, sí. E dia di Cuba tabata e gainan veteranonan a bai toka. Veterano, veterano, sí, sí, sí. Asina. I kiko mas bo por konta mi? Nos a papia hopi di brass band. Ke men pronto ki bo ta biaha kisas ora ku Foyan Boys ta bai tur aña. E aña aki nan nan sa toka den dos di juli na Kòrsou. Foyan Boys. Den bon sigur mi no? Si, si. Sa si nan a bai aña. Pero semper nan ta haña invitashon pa bini Kòrsou. Unda dja nei bo ta bai ku nan. Si, hopi dja importante. Si, si, si. Mi ta animá bo sigui ku wiri aso. Mi mira bo ta toke ku smak e dia anochi. Dja e siman aki tambe bo ta bai. Dja, dja ki dia? Dja bièrnè anochi, no? No, djadumingu. Djadumingu ta? No, no, pero esun dje siman aki, San Pedro. San Pedro ta djabièrnè aki. Djabièrnè aki, aha. Tambe bo ta bai. No? Sí. Awor, bo mag keda te laat anochi, paso e dia ei ta tin tres kaminda, ta te diesdos ora a stòp òf a No, kome? ma e dia mi a keda ku, ma eigenlijk mi no keda te laat anochi, pero mi a keda ku mi mama anto. Net e di skol tabata, skol a den kaba net e den e dia nei ta, mi por a keda Bo por a un tiki mas keda laat, sí. Sí, di mes anto bo mama tambe ta bati man, ta respondi boka mester dje sei pa mara e e musika. Ki dia nos ta mira bo toka e kuarta? Mi sei mi den ku siña un tiki mas riba dje. Anto ora e por mira mi kara pronto den tokamentu di Den kuarta. banda nan. Mi a mira mi maestro ta hasi seña ku mi ku nos tin ku pasa propaganda. Anto e ora ei, ora nos kaba, nos ta sigui kombersá. Oyentenan, nos ta kombersando ku Tariq, Tariq Thielman, ku ta un a kuminsá toka ku su wiri te ku el a e ta militá ora aki huntu ku Foyan Boys. Sí. Ya. Xerox, Obersi Electronics. Nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin. Un printer C235 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Sí, asina nos a kombersá te ku nos tin ku yama danki na nos patrosinadornan ku a ta hasi e programa aki posibel. Nos ta kombersando ku Tariq Tilman, un hoben di Pronto e ta bai hasi dieskuater aña. Sí. Tariq ta konta nos kon el a nos a pasa su CV kaba bisa kon el a kuminsá. Ku ya ku su kuater aña el a haña un regalo di su su opa, en paz descanse, pero el a sigui, el a sigui ku palito, ku ku wiri aya na Mangasina di Rey, Sí. huntu ku Wesley Santiago. Ku Kòrá. Ku Kòrá, sí. Gonzalvo Gulo. Gonzalvo Gulo tambe ta un persona ku a risibí un rekonosementu pa tur su dedikashon na nos hóbennan aya na Mangasinere. No, esei tabata Izain. Iza, sí, Izain e aña aki, pero aña pasá tabata Gonzalvo, sí, sí. Ma Gonzalvo no añe, el a añe, mi kier sa ta temporada di. Den december nan. Oh. Sí, hunto cu Dolphy, Dolphy e Francis. Anto Isaín di Mangasini Rey aña dia 30 di april, berdad, hunto cu e juffrouw cu ta siña muchanan balia, Ju, Jumira Jumira Gulu. Rojean tambe aña. Rojean, ken mas aña? Zales tambe. Zales, no? E Katoka chikitu, tin, sí, e e chikitu. chikitu. Sí, sí, sí. Brian, Nicolas. Tambe. Anto ku Irlenska Martinez, Maria mi recorda. Ah, hopi bon. Bo ta corda nan bon bon. Sí. Ta tin un anochi ameno e dia ei ora nan entrega esakinan. Sí. Ta leuk, sí. Mi ta contento ku Skal ta hasi e dedicacion, e dedicatorio ei na nos artistanan. Ta un estímulo pa sigui, no? No pa ku pasobra a haña e esei, por ehèmpel hende grandi vooral, Nan ta bisa nan ta kla. No te ora ei ta un estímulo pa bo sigui, no? Anto e hende grandinan ku hañ'é estímulo pa nan sigui, anto bin ku mas hóbennan nan tras. Sí. Manera awoki abo ta apenas dieskuater aña. Ke men bo tin ku animá e otro hóbennan pa sea ta hasi esei brass band òf kuarta, pasobra últimamente tin hopi mucha mi ta mira ta toka kuarta. Manera nos ta bin ta kombersá ku mi di e Ingo, ta Ingo a bisa mi no, ta toka bas, e ta toka den. Enjemar. Enjemar. Kroon. Kroon, si. Ah, yu di Ingo. Si. Si, si. I tambe ta un hoben. Si. Ma bo di ku mi ta basista di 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 FMK. E di e basista di FMK, Army Life Band en NRG tambe, e grupo di salsa komo tur, e banda. Si no? Si. Hopi bon. Awel, e ta den bon camina. Si. I kiko mas Tarik por konta mi di Tarik mes? Kiko ta bo soñonan? Mi soñonan ta pa mi kaba mi skol, haña mi diplomanan, traha. Mi tin gana di, mi tin hopi gana di bira un milionario tambe. Sí, no? E mene ora ei bo tin ku. Traha mi mes negoshi, asina ku nan. Sí, hopi bon. Sí. Kuminsá fe chikitu, anto keda riba e soño, no keda focus manera bo a bisa. Keda focus, sigur sigur bo ta yega. Sí. Paso bo mester tin, kalke hende mester tin un meta. Ah, mi ke bira tal òf mi ke ta tal. Ma bo mester traha riba dje. No papia so sin traha riba dje. Anto, ora nos traha riba dje, sigur nos ta logra. Poko poko, pasobra un ta tur kos bo ta haña mesora. Sí, bo tin ku traha pa Sí, pone. no pèrdè, bisa. No pèrdè speransa, no pèrdè fe. Juist, no pèrdè speransa i pone fe. Sí. Sí. Awèl, mi ta animá bo pa sigui traha riba bo meta. Sí? Anto. Otro kos, bo ta ba pensa riba esei, ma ainda bo tin ku ba papia di VMBO, kua kiko mas bo ke bai bo ke bai traha den konstrukshon? No, awor ki ami kis pa mi bai monteur, pa mi traha riba outo i esei. So, mi tionan aki tambe, tur bia mi bira nan traha riba outo na kas, mi opa tambe a tin un trùk. Tur bia mi ta yud'é. Si, si, si. Cambia tire, bai den cone. Cambia tire, despues. Ta bes ei ma gusta e cos, ta bes ei ma kise. Ah, ok, hopi bon. Si. Pero semper conta cu e computer. Bo a bon den computer tambe? No, esei si ta mi, mi prima si a bon den dje. A bon den dje. Ma e cos mas cu ke haci ta esun di Monteur, Sí, auto tanto. monteur. Anto, paso bo sa di kon e por trao e computer, awor ki tin auto tambe kon por utilisa. Sí. Sí, anto e Autonan ora. a kore riba koriente. Sí, no? Tesla. Anto e ora ei bo ta tin tin kos ku ta bai tòg riba computer pa bo wak. Sí. Riba YouTube manera o ma Sí, tin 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 mekániko ku sa bai wak. Sí, no? Den computer kon pasa esaki. Sí, no? Kese. Anto Bo a yega di ya bo por cambia un tayer to. Sí. Si, no no grandi nei paso bo ke so pa mi era cambia tayer di loader nei esei na si. No si no no mucho pisa. No mas pisa a veces. Di auto si gewoon bo por si si sin miedo. Pasobra tin Bo hasié ku miedu e ko bai fout Por ehèmpel ata bo na kaminda Rincon ata flat tire. Flat tire. Pasobra bo no ta sa kon bai ku e tire. Komo di? Pasobra bo no ta sa kon bai ku e tire òf. Si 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 tin hende ke ta para wara te ora outo para pa nan yuda nan si. Ma si bo mama su outo daña no daña flat tire Bo me por yud'é. Sí. Hopi bon. Kuminsá bira chikitu, anto na grandi e ta bira mas fásil. Sí. Ya. Kiko mas bo por konta mi di bo, ami ta bisa awor aki farándula, farándula, bo ta toka ku Foyan Boys ke men tur kaminda ku nan ta bai, bo ta bai awor aki. No echt. Mi no ta bai, mi no ta bai tur kaminda ku nan si no. Ma pero Pero mayoria bia, pero mayoria bia mi sa tei ku nan si. La bisa Por den ta. Rincon ku nan ta toka, bo bo ta bai. Tira, mi laga no bisa manera fiesta grandi nan, e fiesta manera priva mi sa ta turbia ku nan. Ratu ratu mi sa bai ku nan si. Pero fiestanan manera publico men ku publico por bini esei mi ta ei pa soporta un hende kansa un kon mi tambe por toka si. Anto pero ora un ta bai bo ta bisa si no? Si mi a bisa si. Anto ken ta e otro persona ku ta toka wiri? Ah Juni mes no? Si Juni. Juni. Anto ora aki ku nan tambe nos tin Jangey, Jangey. Dangey si. Ken mas hoben den boso dos so aki? Si. Tin Sifmar tambe toka barí. Sifmar, konosé si. Ese e Rudy, yu di Ramfi Santiago. Si, ah, ok. Ese un bin den dia di di San Juan. No, e ta e ta tei si pero e toka. Paso ta tin un mucha homber ku bril, mi konosé esei. No. Di Tician si, mi a mira. E Tician ta toka barí. Pero e otro ta tin un mas den den buurt di un ei mes kaminda ku ta para. No, mi no sa, mi no ta kòrda ken oke. Si, e tin bril e mucha homber ei. Pero ta un mucha nobo den Rincon segun mi. Ma asina ei ku e okashon ei tambe ta bon pasobra bo ta e e musika ta akoplá den otro ku mas ku barí ku e kanto di e hendenan. Sigur sigur e ta e ta crece anto abo tambe ta haña mas animo pa Sí, pa toca bo no sigui toca. Sí sí y e siman aki tambe bo lo join nan bo sa aina unda nan ta bay cuminsa. Nan a cuminsa na Tropicana Ah aina nan anto ta cuminsa despues biahe. nan a bay Shonda. Ah ok dos caminda so. No anto despues segun mi nan a bay Rudy atrobe. Ah ok ok San Pedro. Sí pero mi no sa sigur por ta mi un tiki lasa so tin wiki final di futbal e dia tambe anto mi a bay wak futbal e dia. Ma despues bo por join nan? Sí. Toch por te ora ei na Rudy. Sí. Na final. Of na Shondani. Tambe. Awel. No anto nan bay Geisa tambe sorry. Nan bay ah ok. Final ei nan a bola candela. Nan ta Candela, Nan ta nan bola pone candela. candela, si, si, si. E, e biaha nan a pone na, na nochi? Si. Si. Si mi curpa ta cansa mi por a bai mas. Ai, ai, ai. Asina, um, caba conta mi mas di e experiencia di e San Juan. E aña aki ta prome biaha cu a bai cu nan? No, No? no hay que bai caba. Si. Hay que bai cu biaha caba. Ah, ok. Tu biaha cu Wiri? Si. Awel, sigui dal bai ku wiri, anto den privá train bo bo kuarta, e akordnan ku ta un tiki vervelo ei, pa despues bo tambe join, ya bo ta den e grupo ei kaba, despues bo ta toka kuarta, bo ta upgrade tambe den muzik. Kiko ke bisa nos hobennan? Kiko bo ke? Fácil lokual ku bo gusta. Pasobra por ta bo tin un talento skondí sin bo sa, anto bo hasié por ta bo ku e fama akinan, anto nan laga bo bai Merka òf otro lugá pa bo sigui riba e kos ku bo bon den dje. Hopi bon. E mi hasi lokual ku bo gusta pa bo yega leu den dje. Sí. Awor, awor papia di despues bo ta traha. Si bo haña oportunidat pa abo bai Merka òf Hulanda pa siña pa músika, bo ta bai? Sí. Pa mi eksperensiá otro kos einan tambe. Tambe, juist, sí. Pasobra e ta kita bo meta, bo ta sigui sigui riba dje, anke ku tin bia algu ta stroba, pero bo ta keda di focus riba e meta ku bo tin. Bai tu aki aya, siña mas, haña eksperensia, pero bin bèk e meta ku bo ta tin. Pa bo bira e loke ku bo ke ta. Sí. Sí, sí. Anto bo a bisa e hobennan ke mas bo ke gradisí ku bo a yega asina leu. Bo tin un persona ku bo ke gradisí? Mi mama, mi tata. Sí. Mi tanta. Jessica. Sí, no? Mi oma, Romanda. Sí. Kasi tur mi famia, no? Pasobra nan a sigui kureshá mi. Enkurashá mi pa mi por sigui. Pa bo sigui pa dilanti. Maske mi ta tin e gana kaba pero nan sigui Bo tras pa asina bo haña mas smak paso si bo tin smak anto ku niun hende ta pusha bo bo ta pèrdè smak si. Anke ku bo bo tin e gana ma ku bo haña un push mas mihó ta bira si no. Awel mi ta desea bo tur kos bon den bo. Ami ta bisa bida artístiko. Anto otro siman mi ta deseá bo un felis biahe pa aya na na Aruba, pa bai Aruba. Anto ora bo bini mi lo kombersá ku bo di bo eksperensianan, kisas huntu ku un mas persona den den e programa pa konta nos kon a bai. Pasobra lo ta bon pa nos oyentenan, esnan ku ta mira nos, pa sa en bèrdat kon a bai. Si no? Aha. Nos tin un videoclip pa nos mira. E otro potretnan a pasa? No. Nos ta kombersá, nan ta wak mes na televishon. Tarik a konta nos ku e ta toka den un videoclip di Pargata. Si, di Narjely Melan. Kon yam'é? Narjely Melan. Narjely Melan. E ganador Canto Criollo. Si, anto nan a hasi un videoclip. Opening, si. Ya. Anto awor aki nos ta ban mir'el. Si. Wela, wela, mi tin un pregunta. Wela ta kòrda kiko ta nifiká pargata pa welanan ántes? Mi yu, pargata tabata nos kos di pia. Na diesnuebe trinta el a paresé. Tabata tin tur sais i tur kolor. Ku pargata nos tabata bai skol, ku pargata nos tabata bai trabou i ku pargata nos a bai kunuku. Wela, wela, bin wak, bin wak. famoso Pargata, Rincon ta gradisí bo di henter su kurason. Pargate. Asina, esei tabata Pargata. Tabatin hopi persona, hente, kasi famianan tur Su ta den. famianan, su famianan tabata den e clip. Si, kon e e dia ei a bai dushi? Hopi dushi, e sombra. Net e dia ei Foyan Boys tambe a hasi aña, nos a bai fiesta e dia ei tambe. Ah, hopi bon. E ta a skohe net un bon dia. Si. Si, i tur hende a a gosa. Bo ta mira den e e videoclip tambe. Anto mi ta mira e besiña ta mustra e korant kon el a sali ganador di e festival Canto Criollo Hubenil. Si. I asina ora ta pasa Tarik, mi ta kontento ku nos por a mira un videoclip. Mi a mirao dos bia ta toka oir i ta kanta koro i mi ta spera tambe ku esei bo lo bira bon den dje den kantamentu. Si. Anto mi ke ala tog mi sa mira Tarik sa sirbi misa. Es ki ora bo ta hasi e misa di dos, di dies or? Si, ta depende. Paso shete or, mi sa mirao mas. Shete or mi sa, mi sa lanta. No, mi ke, ya, ta depende tambe. Si arribiamo Fluy lanta pa bai ori. Mi sa bai di dies or tambe. Dies or, si, si, si. E shete ora un tiki tempran. Si. Pero tambe sigui hasi esei. Sigui hasi esei pasobra na misa mester di nos hobennan. Tin bia bo ta bai bo no ta mira niun. Ma por ta te mainta tempran. Of ta hende grandi lo tin ku pasobra otro kamin mi ta mira hende grandi mes ta sigui misa. Awel, nan por lanta mainta bai esun shetor, anto laga ba mucha di es or. Nos ta ban conclui nos conversacion awe tardi. Oyentenan, nos ta conversando cu Tarik, un hoben di diestres aña cu pronto lo cumpli diescuater aña. E ta riba hopi tereno caba musical, na un cos cu nos ke deseye tur clase di exito hunto cu su scol y e meta cu e tin tambe pa asina ey E bira un bon komersiante den futuro. Musikante tambe. Kon nos ta sera kiko Tarik ke bisa? Danki pa e invitashon pa mi por a bin papia un rato. Si, si. Kombersá un rato. Tokante mi San Barco plus mi bida artístiko. Hopi bon. Danki na bo mayornan ku a laga bo bini i danki na tur ku a koperá ku Tarik tin asina ánimo pa papia. Anto otro siman éksito aya na Aruba. Danki. Oyente i esnan ku ta sigui nos riba plataformanan visual, masha danki p'e atenshon. Un invitashon pa otro siman, seis or pa shete or. Otro programa Conversando cu Emma. Bye bye.